ขอต้อนรับทุกท่านค่ะได้เข้าสู่การแถลงข่าวภาคเอกชนเผยข้อสรุปแนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจบนเวที APEC 2022 ค่ะภายใต้แนวคิด Embrace Engage และ Enable นะคะโดยมีดิฉันสวัยฉัตรกุลชรนิตยาจิรแพทย์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะในนามของสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า ABAC นั้นนะคะวันนี้เรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะประกาศให้ทุกท่านได้ทราบว่าช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายอย่างยิ่งนะคะของเวทีการค้าการลงทุนเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนเอเชียแปซิฟิกที่เราเองนั้นกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญนั่นก็คือการเข้าสู่วาระการประชุม APEC 2022 ที่กำลังเกิดขึ้นณกรุงเทพมหานครประเทศไทยแห่งนี้นะคะโดยในระหว่างที่ภาครัฐเองกำลังทำหน้าที่ในการต้อนรับผู้นำ APEC จาก 21 เขตเศรษฐกิจเพื่อร่วมประชุมในการแลกเปลี่ยนการขับเคลื่อนทางด้านนโยบายนั้นทางภาคเอกชนค่ะก็กำลังทำหน้าที่อย่างแข็งขันภายใต้การทำงานของสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC นะคะในการส่งมอบข้อเสนอแนะจากภาคเอกชนแก่ผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ในระหว่างการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งหลายๆท่านณที่นี้เองนั้นนะคะก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่าบทบาทของสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC ก็คือเป็นหน่วยงานภาคเอกชนที่ทำหน้าที่นำเสนอข้อเสนอแนะจากภาคเอกชนต่อผู้นำ APEC ในการเจรจาประจำปีค่ะแล้วก็ให้คำแนะนำทางเจ้าหน้าที่ APEC เกี่ยวกับความสำคัญนะคะรวมถึงลำดับความสำคัญของข้อกังวลของภาคธุรกิจนั่นเองนะคะอย่างไรก็ตามค่ะแม้สภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC เองนั้นจะทำหน้าที่หลักในการส่งมอบข้อเสนอแนะหรือที่เรียกกันว่า recommendations นั้นค่ะแก่ผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ประจำปีนั้นเพื่อให้มีมิติของการขับเคลื่อนของภาคเอกชนเป็นไปอย่างครอบคลุม360 องศาวันนี้ค่ะสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC จึงขอนำทุกท่านค่ะพบกับทั้งข้อเสนอแนะหรือ recommendations ที่เราขอส่งมอบแก่ภาคนโยบายและข้อเสนอแนะในรูปแบบรายงานนะคะที่เราขอส่งมอบแก่ภาคธุรกิจระหว่างกันเพื่อให้การขับเคลื่อนภายใต้แนวทาง Embrace Engage Enable นะคะอันเป็นแนวทางประจำปีของเราเป็นไปอย่างรอบด้านโดยแท้จริงนะคะซึ่งทุกท่านก็จะได้พบกับข้อเสนอแนะทั้ง2รูปแบบเลยนะคะ Good morning to all of our distinguished guests, members of the press. Allow me to welcome all of you to the press conference of the private sector reveals the Asia Pacific economies driving conclusions under the theme of Embrace, Engage, Enable. Now, many of you already know that ABAC, the private sector arm of Asia Pacific Economic Cooperation.The main mandate of ABAC is to advise leaders and other APEC officials on issues of interest to business. We can now say that we are ready to submit that recommendations to the APEC leaders. Also, we have another important session in which ABAC will deliver suggestions from private sectors to business sectors in the form of a report. We will see the details of this report later.ฉะนั้นจากนี้นะคะดิฉันขอนำทุกท่านค่ะได้เข้าสู่ช่วงแรกสำหรับการแถลงข่าวนะคะด้านการส่งมอบข้อเสนอแนะหรือว่า recommendation จากภาคเอกชนต่อผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ในสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC 2022 นะคะณชั่วโมงนี้สภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC ก็มีความพร้อมแล้วต่อการส่งมอบข้อเสนอแนะและรายงานประจำปีนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะได้พบกับการแถลงข้อเสนอแนะจากภาคเอกชนในปีนี้นั้นนะคะในฐานะตัวแทนจากสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC 2022 ค่ะได้ขออนุญาตเล่าถึงที่มาสักเล็กน้อยนะคะว่าก่อนที่สภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC จะได้ข้อสรุปจนเป็นข้อเสนอแนะรวม69ข้อในปีนี้สมาชิกสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC ที่ปีนี้ไทยเรานั้นรับหน้าที่เป็นประธานแล้วก็เป็นเจ้าภาพการประชุมนั้นทางคณะทำงานค่ะซึ่งเป็นตัวแทนจากภาคเอกชนจาก 21 เขตเศรษฐกิจจะมีการประชุมต่อเนื่องนะคะตลอดทั้งปีโดยมีทั้งการประชุมย่อยอาทิการเข้าร่วมการประชุมของเจ้าหน้าที่ระดับสูงการประชุมระดับรัฐมนตรีประจำปีและการประชุมระดับรัฐมนตรีรายสาขาและที่สำคัญก็คือการประชุมใหญ่ของสมาชิกสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC รวมทั้งหมด4 ครั้งต่อปีนะคะโดยปีนี้ค่ะเราได้ประชุมนับจากที่สิงคโปร์แคนาดาเวียดนามและล่าสุดนะคะครั้งที่4ที่ประเทศไทยระหว่างวันที่13ถึง16พฤศจิกายนภายใต้แนวทาง Embrace Engage Enable ค่ะเพื่อการอบรับโอกาสนะคะการสอดประสานความร่วมมือและการผลักดันสู่ความเป็นไปได้ใหม่ระหว่าง21เขตเศรษฐกิจของเราค่ะทั้งนี้การประชุมของเราก็ยังได้กำหนด5 กรอบกลยุทธ์ที่สำคัญเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน
โดยได้แบ่งคณะทำงานออกเป็น5กลุ่มหรือที่เราเรียกกันว่า working group นะคะซึ่งแต่ละคณะทำงานนั้นก็ยังมีประธานคณะทำงานที่มาจากแต่ละเขตเศรษฐกิจเช่นกัน working group นี้มีทั้ง5นะคะประกอบไปด้วย Regional Economics Integration Working Group MSME and Inclusiveness Working Group Digital Working Group Sustainability Working Group และ Finance and Economics Working Group ค่ะ First off, let me introduce to you the first phase of the press conference, the ABAC's presentation of recommendations to APEC leaders. The working team, which consists of representatives from the private sector, has been meeting all year to come up with a list of recommendations for APEC 2022. These meetings consisted of, but are not limited to, ministerial meetings, ABAC meetings, and high-level officials meetings. The ABAC meeting has been held 4 times this year in 4 economies: Singapore, Canada, Vietnam, and most recently, Thailand, from the 13th to the 16th of November. The APEC meeting has identified 5 key pillars as a guideline and has split the working team into 5 groups, known as the 5 working groups, consisting of Regional Economics Integration Working Group, MSME and Inclusiveness Working Group, Digital Working Group, Sustainability Working Group, and Finance and Economics Working Group และเมื่อทุกท่านนะคะได้เห็นภาพรวมเช่นนี้แล้วนะคะต่อจากนี้ค่ะดิฉันขอนำพาทุกท่านนะคะได้พบกับการแถลงข้อสรุปจากภาคเอกชนในการส่งมอบข้อเสนอแนะต่อผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC นับจากนี้นะคะซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญดังต่อไปนี้นะคะ I present you the summary of the recommendations from the private sector. So please welcome สำหรับท่านแรกนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านเกรียงไกรเทียนนุกุลค่ะประธานสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC ค่ะ APEC Business Advisory Council 2022 Chair สำหรับท่านที่2นะคะ Next please welcome Mr. Lam Yi Yang ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกลุ่ม Regional Economics Integration Working Group Chair ABAC Singapore. Next please welcome Ms. Janet Da Silva ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกลุ่ม Digital ค่ะ Digital Working Group Chair ABAC Canada. Please welcome Dato Rohana Mahmood ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกลุ่ม MSME and Inclusiveness ค่ะ MSME and Inclusiveness Working Group Chair ABAC Malaysia. นอกจากนี้นะคะเราก็ยังได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ฮิโรชินากาโซะนะคะประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกลุ่ม Finance and Economics. Please welcome the Finance and Economics Working Group Chair ABAC Japan. และท่านสุดท้ายนะคะให้ขอเรียนเชิญมิสเตอร์ดอมินิกหนึ่ง ABAC Co-Chair 2022 ABAC USA. So ladies and gentlemen, another big round of applause to welcome our 6 guests of honors, and the stage is yours. First of all, I would like to thank the media for being here with us today for our press conference on the outcome of the APEC 4 2022 meetings, which has held from November 13 to 16, 2022. I would like to thank my working group chairs for their continued support to help drive our agenda throughout the year, leading to our recommendation to the APEC leaders across 5 key priority areas. Regional economic integration, led by Mr. Lam Yi Yang. Sustainability, led by Mr. Frank Ning Gao Ning. MSME and inclusiveness, led by Dato Rohana Mahmood. Digital, led by Ms. Jan D. Silva, and the finance and economic led by Mr. Hiroshi Nakaso. Our recommendations will form the basis of our discussion with the APEC leaders at our annual dialogue with them to be held this Friday, 18 November, at the Queen's Delegate National Convention Center. This year, APEC adopted the theme, Embrace, Engage, Endeavor, which clearly demonstrates our desire to see the opportunities, particularly with the reopening of the economy post-COVID-19, created through cooperation ideas and initiatives, and participate in digital transformation and inclusive in the sustainable development. We were delighted to welcome His Excellency Mr. Supathanapong Panmichao,
Deputy Prime Minister and Minister of Energy of Thailand, who formally opened the ABAC meeting, stressing the importance of the collaboration among APEC economies and between government and business to face up with the uncertainty and the gloomy outlook of the global economy. This is the context of the ABAC member will seek to convey a strong message to the APEC leaders later this week, emphasizing the crucial need for the collective leadership and decisive action to accelerate economic recovery and secure long-term prospects for growth. This, as the world continues to grapple with the range of the urgent and interrelative challenge, including of the continuing pandemic, geopolitical conflicts, rising inflation, food and energy insecurity, and imminent threat of the climate change and ongoing supply chain disruption. ABAC has proposed a range of the action to deepen economic integration, including supporting a strong and more relevant WTO and accelerating the journey toward the free trade area of the Asia-Pacific through a structured work program that would deliver tangible benefits for businesses in the short to medium term. We are also seeking to integrate sustainability, including the climate response across the APEC growth agenda, including through tactical actions such as enabling trade in environmentally goods and services, and a new framework for trade and investment in the renewable energy. We also note that this is critical that we enable the digital economy and promote digital transformation for resilience for growth, especially for the MISB or MSMEs. This year, ABAC delivered a report on cybersecurity, digital identity, data sharing, data trade facilitation, health tech, and infrastructure with immediately actionable recommendations. We also commissioned an important report from the USC Marshall School of Business on the new SMEs economy, post-pandemic drivers for growth, which similarly highlight the importance of the digital capability. This is all I want to say. I would like to invite my working group chair to provide further details or more concrete achievement for their working group, if they so wish. Thank you very much. ขอบคุณครับ Thank you very much. Mr. Lam, yes. Thank you very much, Chairman, and good morning to everyone. I'm Lam Yang, Chair of the Regional Economic Integration Working Group. So over the course of the year, the working group focused on three priority areas. First is advancing pathway agreements towards the realization of the free trade area of the Asia Pacific. Second is supporting the World Trade Organization and advocating for a rule-based multilateral trading system. Third is on services trade and investment. And the fourth area on reopening borders for safe and seamless travel. So the outcome of our work is incorporated in the report to leaders. And throughout the year, we held various dialogues and engagement with private sector companies, with senior officials, as well as with the ministers responsible for trade. And we very much look forward to engaging the leaders this Friday on our recommendations as well. Right. Thank you. Jan. Thank you. I'm Jan De Silva from ABAC Canada. I've had the honor of chairing the Digital Working Group this year. Before I share with you the focus of our work this year, I want to give a special shout out to Kun Kun Kai and ABAC Thailand. We went into this work group year very focused on recovery, and early on we got hit with a number of headwinds, which have made for a very bumpy environment for us to try to pursue economic recovery. And I want to recognize ABAC Thailand for shepherding us through this in terms of what has been a very complex year. In terms of the Digital Working Group, without a doubt, COVID accelerated the adoption of technology. Some quick statistics: 64% of SMEs in Southeast Asia, 71% in Thailand, quickly moved to digitize to maintain their businesses through the pandemic.
And while that was important for business continuity, it came with a number of risks because the challenge is we don't have baseline foundations to enable the digital economy in place across APEC. So the work of the Digital Working Group this year focused on understanding our state of play in terms of those important foundations and making recommendations to leaders on the urgency of moving forward. So the areas that we focused on are digital in terms of the state of cyber and the state of digital IDs to enable the activities that are happening. In terms of data, a lot of focus on the need for improvements to digital cross-border data sharing. And finally, in terms of the physical environment, 5G, cloud across APEC economies, where do we stand and where do we need to move to? So our recommendations going to our leaders that we are sharing in our reports deal with modernizing our trade agreements to make sure they adequately reflect the needs of the digital economy, progress on interoperability across our markets to enable the activities that are happening, but most of all, ensuring that this happens on an accelerated basis, because the only way we'll have an inclusive, prosperous recovery is if we enable the digital economy. Thank you very much. Thank you. My name is Rohana Mahmud and I'm from ABAC, Malaysia. This is the first time that ABAC has met physically. In 2020 was Malaysia, virtual. 2021, New Zealand, virtual. So this is the first time that we're seeing each other. And very good to see the press as well. Now, 2021, as Jan said, 2020 and 2021, we had the difficult and challenging pandemic years. So when Thailand asked me to chair the Miss Me working group, I did so only with incredible, opportunities to look at to do so. Now, I don't know how many of you know that in every single APEC economy, 97% or more are Miss Me's, micro, small, medium enterprises. In Malaysia, 98.3%, and out of that, more than 50% are micros. So can you imagine 2 years of restrictions, no movement, difficult to get funding to do, I can go on and on and on. How difficult, and a lot of them don't survive. So that's why we came up with this report, and I do apologize, I have this report, and Kun Tiang Thai already mentioned this report, the new Miss Me economy, post-pandemic drivers for growth. In this report, we collapsed 4 key priorities for this year. Number 1, promoting digital transformation. Number 2, sustainability. Number 3, finance for supply chain. The biggest challenge, of course, is supply chain disruptions right across the globe. And finally, we're looking at inclusion, where we're talking about underserved, underrepresented, we're talking about women, youth, everyone who's been left behind. So we did this, and we came up with this report. In this report, finally, we have 3 key recommendations for leaders, the 21 leaders we're going to meet on Friday, and then 2 key recommendations for business leaders. In short, I don't want to go on too long. In short, what we are asking everyone to do is think about how you can move forward and support Miss Miss. We are not a panacea for all the answers to Miss Me, but we are saying rethink, reset your buttons. We're asking governments to work with the business sector, with all of us. How can we improve? How can we make Miss Miss more resilient? And we have to help the 97% of the businesses. And let me just give you one more statistic. When you talk about 97%, you're looking about contribution to GDP is more than 50%. You're talking employment about 50% as well. That's how important this sector is. Thank you very much. Khop kun ka. Hello, good morning everyone. I'm Hiroshi Nakaso, APAC Japan, Chair of the Financial and Economic Working Group. I think the global economy seems to be at an inflection point. We may be facing the risk of fragmented global economy, inflation rates staying persistently at higher levels, and financial instability. It is in these highly uncharted waters that business firms in the Asia-Pacific region must navigate. And all the more for this reason, I think we have to embrace, cherish our founding philosophy of economic cooperation and act collectively and promptly on various fronts
to bring the economies back on track to sustain growth. In our working group, we have come up with a number of recommendations, but I want to point out three this morning. First, on the macroeconomic policies. Keeping inflation under control, of course, is the most eminent issue to be tackled. And in this regard, we think it important that inflation expectation in the economies, including the major economies and emerging market economies, inflation expectation to be anchored in a stable manner. So therefore, there needs to be some kind of monetary tightening as pursued in many economies. And with regard to the fiscal policy, I think we should use the limited fiscal space to be oriented towards helping the most vulnerable ones. That's the first point. And the second point I want to make is the importance of structural reforms. It is okay to focus on macroeconomic policies to work on the demand side, but I think we also need to have policies that focus on the supply side of the economy. And that is the structural reforms, and that is needed to elevate the potential growth rates of the region as a whole. The third point I want to make is that in the context of sustainable finance, and in our economic working group, financial and economic working group, we focused on the issue of emission trading system, which means emission trading or carbon trading in various financial centers in the region in an interoperable manner, so that carbon trade can be traded in one one financial center as well as in other financial centers in the region, and that is our idea. In that way, I think the region can collectively become green faster than otherwise. Thank you very much. Thank you to all the working chairs that you have put in this very good, insightful reports that we will present to the leaders on Friday. I'm going to be the incoming chair starting Friday, and it's a big shoe to fill because Kun Gringrai here and his colleagues, ABAC members and the team have done such an incredible job in 2022 and shepherding all the other 20 economies to work together to come up with this important report that we will recommend to our APEC leaders. Now, for 2023, our theme, it will be hosted in the United States, and our theme will be equity, sustainability, and opportunity. We wanted to ensure that the people in the region will have the opportunity to have a stake in and benefit from all the APEC works and recommendations that we will present to the APEC leaders. Also, we wanted to make sure while we encourage policies for economic growth, but always keep in consideration of the environment. And in addition to that, and make sure the private sectors who have the potential to help make positive impact to climate change. Last but not least, we wanted to make sure that all the policy that we propose for economic growth will benefit and provide opportunities to all the people in the region. So that is the plan that we are working on for 2023. We're going to have 4 meetings, the first one in New Zealand, the second one in Brunei, and the third one in Philippines. And last but not least, we have our finale in the United States in November of 2023. And we're looking forward to putting some really insightful and meaningful deliverables for our leaders to hopefully to adapt and help the 21 economies to grow and prosper for 2023. Again, thank you very much for Thailand to do such a wonderful job and giving us this great hospitality. Thank you.
สำหรับท่านแรกนะคะท่านเกรียงไกรเองนั้นก็ได้พูดถึงข้อเสนอแนะนะคะเป็นการอภิปรายระหว่างผู้นำในในการสนทนาประจำปีที่จะจัดขึ้นในวันที่จะถึงนี้นะคะโดยในปีนี้ค่ะทาง ABAC ก็ได้นำแนวทาง Embrace Engage Enable ให้เห็นถึงความปรารถนาของเรานะคะในการที่จะรับโอกาสโดยเฉพาะการเปิดเศรษฐกิจหลังภาวะโควิด -19 ผ่านการประสานแนวทางการริเริ่มใหม่ๆนะคะตลอดจนการมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนถ่ายทางดิจิทัลและการพัฒนาอย่างครอบคลุมและยั่งยืนนะคะทางสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC เองก็ได้เสนอมาตรการต่างๆเพื่อกระชับการบูรณาการทางเศรษฐกิจซึ่งรวมถึงการสนับสนุน WTO นะคะที่เข้มแข็งและมีความเกี่ยวข้องมากยิ่งขึ้นเร่งการเดินทางสู่เขตการค้าเสรีของเอเชียแปซิฟิกค่ะเรายังแสวงหาการบูรณาการเพื่อความยั่งยืนรวมถึงการตอบสนองด้านสภาพภูมิอากาศท่ามกลางการเจริญเติบโตของ APEC ผ่านการดำเนินงานในทางปฏิบัตินะคะอย่างเช่นการผลักดันทางด้านการค้าในบริบทของสินค้าและบริการและกรอบการทำงานใหม่สำหรับการค้าและการลงทุนด้านพลังงานหมุนเวียนนะคะสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเราต้องเริ่มใช้เศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็ส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลเพื่อความยืดหยุ่นและการเติบโตโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับ MSME ในปีนี้เราได้จัดทำรายงานโดยละเอียดเกี่ยวกับความปลอดภัยทางไซเบอร์ข้อมูลประจำตัวในรูปแบบดิจิทัลการแบ่งปันข้อมูลการอำนวยความสะดวกทางการค้าดิจิทัลเทคโนโลยีด้านสุขภาพโครงสร้างพื้นฐานที่รวมถึงการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมค่ะนอกจากนี้เราก็ยังได้รับรายงานที่สำคัญจาก USC Marshall School of Business เกี่ยวกับ The New MSME Economy Post Pandemic Drivers for Growth ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของความสามารถทางดิจิทัลในทำนองเดียวกันนะคะมาถึงในส่วนของข้อเสนอแนะจากคุณลำยียางบ้างนะคะท่านก็ได้พูดถึงข้อตกลง FTAAP ที่มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกการเปิดการค้าเสรีหรือว่า Free Trade Area นะคะโดยการผลักดันให้เกิดเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็ยังเป็นการสนับสนุนการดำเนินงานขององค์การค้าโลกตามระบบการค้าพหุภาคีมีการสร้างความเข้มแข็งส่งเสริมการค้าการบริการและการลงทุนในภูมิภาคมีการเปิดพรมแดนอย่างปลอดภัยนะคะหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างสะดวกแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะคะส่วนทางด้านคุณจาเน็ตดาซิลวานะคะท่านเองก็ได้พูดให้ฟังนะคะว่าก่อนอื่นท่านก็ได้ขอบคุณคุณเกรียงไกรนะคะรวมถึงABACประเทศไทยนะคะที่เราทำงานกันมาอย่างหนักมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราต้องผ่านวิกฤตโควิดกันมาเนี่ยนะคะท่านก็ได้พูดถึงว่าโควิดมีผลกระทบต่อดิจิทัลเป็นอย่างมากนะคะซึ่งเราจะเห็นเลยว่าในส่วนธุรกิจ SME นั้นนะคะได้เข้ามาในส่วนของธุรกิจดิจิทัลกันในจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะคะดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือการเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงด้านดิจิทัลการสร้างเศรษฐกิจดิจิทัลผ่านการนำข้อมูลประจำตัวดิจิทัลที่เชื่อถือได้มาทำงานร่วมกันการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์และการไหลของข้อมูลข้ามพรมแดนที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็แน่นอนข้อตกลงทางการค้าเนี่ยจะต้องมีความโมเดิร์นมีความทันสมัยที่ทันต่อโลกมากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของท่านดาโตโรฮาน่ามามูดนะคะท่านก็ได้พูดถึงว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราได้มีโอกาสมาเจอกันแบบตัวเป็นๆนะคะหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยการประชุมของเราก็จะเป็นลักษณะออนไลน์มาทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เกริ่นว่าปี 2021 เนี่ยถือเป็นวิกฤตอย่างหนักสำหรับพวกเราทั้งหมดเลยนะคะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องฟื้นฟูเป็นระดับแรกเลยก็คือการพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมและก็รายย่อยเลยนะคะหรือว่า MSME นี้หลังจากที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากโควิด -19 นะคะเน้นการเสริมสร้างแนวทางการปฏิบัติที่ยั่งยืนของ MSME และด้วย MSME นั้นก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของโลกด้วยนะคะเราจะต้องเน้นในเรื่องของดิจิทัลเน้นในเรื่องของความยั่งยืนเรื่องของ supply chain นะคะและเราจะเดินหน้าอย่างไรเพื่อเป็นการสนับสนุนแล้วก็ support MSME ให้เขาสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะคะตามมาด้วยคุณฮิโรชินากาโซะนะคะท่านเองก็ได้พูดถึงปัญหาของ microeconomic โดยเฉพาะในเรื่องของ inflation นะคะซึ่งท่านเองก็ได้พูดถึงเรื่องการส่งเสริมการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วและความยั่งยืนนะคะโดยให้ความสำคัญทางการควบคุมภาวะเงินเฟ้อแล้วก็นโยบายทางการเงินนะคะรวมถึงอัตราการจ้างแรงงานในระยะยาวคณะทำงานก็เชื่อว่ารัฐบาลนั้นก็ควรจะปฏิบัติตามเป้าหมายคือเพิ่มศักยภาพทางการคลังการใช้เครื่องมือทางการค้าเพื่อสนับสนุนการปฏิรูปโครงสร้างในการพัฒนาสู่ระบบดิจิทัลอย่างยั่งยืนนะคะและนอกเหนือไปกว่านั้นก็คือเน้นการพัฒนาศักยภาพของคาร์บอนเทรดอีกด้วยนะคะท้ายที่สุดนะคะคุณโดมินิกเองนั้นก็ได้พูดถึงว่าท่านเองก็จะนำข้อเสนอจะได้มีโอกาสนะคะไปเข้า
ร่วมประชุมข้อเสนอในสุขนี้นะคะแล้วก็ได้ฝากขอบคุณแล้วก็ชื่นชมคุณเกรียงไกรนะคะรวมถึงทีม ABAC ประเทศไทยที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะแม้ว่าจะต้องรับช่วงต่อนะคะแต่ก็จะมุ่งมั่นตั้งใจสานต่องานนี้อย่างดีที่สุดนะคะซึ่งในปี 2023 ค่ะ ABAC นั้นก็จะเน้นในเรื่องของ3ธีมด้วยกันนะคะนั่นก็คือ Equity Sustainability แล้วก็ในเรื่องของ Opportunity นะคะก็คือในเรื่องของโอกาสทางการค้านโยบายการเติบโตทางเศรษฐกิจที่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านเลยนะคะโดยจะมี4ประชุมทั้งหมดแล้วก็ Final นะคะก็จะเป็นที่อเมริกาในปี 2023 ซึ่งมุ่งมั่นตั้งใจค่ะในการที่จะส่งมอบข้อเสนอแนะหรือว่า recommendation ที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสาระดีๆนะคะให้กับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเรานะคะท้ายสุดนี้นะคะอยากจะให้คุณเกรียงไกรได้กล่าวทิ้งท้ายอีกสักนิดหนึ่งนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ We have to thank you for our 5 working group chair and all the team with your hard work throughout the year 2022. I think that is really a challenging year for all of us, and we're facing a lot of challenge and obstacle. And it's now time for, to reopen all the economies and how to, recovery from the COVID and how to have the prosper for all the region and connectivities and everything that we have mentioned about the 5 priority recommendation that we're going to submit to our leaders on this Friday. So I think this is an important message from all the ABAC that we have worked throughout the year 2022. Thank you very much. Thank you very much คุณเกรียงไกรก็ได้กล่าวขอบคุณ5 working group นะคะรวมถึงทีมงานในปี 2022 ก็ต้องถือว่าเป็นปีที่ท้าทายสำหรับพวกเราทุกคนนะคะเราเจออุปสรรคนะคะแต่ว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องทำการเปิดเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังภาวะโควิดนะคะเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับภูมิภาคของเราต่อไปนะคะดิฉันขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะให้กับทุกท่านเลยนะคะที่มาในส่วนของ recommendation นะคะ